Hello everyone, it's me again and I'm Marikit and welcome to my channel. Oh my god. So, ama ang iro guys. Murag ini-action siya kaguol. So tara dong mahuli na ta dong. So mag hinay-hinay mig uli ngadto kay ang akong iro kay mura na siya kuan. Gusto na jud ka uli una jud siya kaayo. Pero maghinay-hinay ra mi ngadto glakaw kay kuan man. Medyo hayag-hayag pa man sad siya. Makaya pa ba? No? So anyway mga igsuon ko ana ang layo na kaayo ang kuan dagan sa anihunon, nakaani na sila and layo na kaayo no ang ilang naabot. Dong kasi magtan-aw di mo da dong. Ha? Kinsa na? Dali ri. Og mao to mga igsuon ko. Dali ri. Ugma pa mi mga puhon sa Barangay Catagnos relocation. I mean Barangay Catagnos landslide area. Kay karon nauna na ang ubang mga tao kay sila naghakot sa mga gamit. To ang atong uban nag-decoration na sa chapel niya ang uban kana ang sila na yung maantigo no sa mga buluhaton ngadto para ready na siya for tomorrow no. So kinahanglan nga daghan jud ang magtinabangay jud kay para mahapsay mahuman ugma puhon nga hapsay og malinawon no. Unta nga ugma puhon is init ang panahon para dili bitaw lisod ingadto kay ug lapok agoy kahasol kaayo man. So kinahanglan nga anindot ang panahon para bagto kaayo ang dalan para makasulod sad ang ubang mga single no motor makasulod ngadto kay og dili lapok dili dangog ang dalan makasulod jud ngadto no although medyo may pagka lisod kay kuan man di na lisod kay ilan naman to gitaro ang dalan. Ilan ang gitaro ang dalan mo nga dili dito siya lisod makalusot sila makangadtog makabalik jud sila ag hapsay no. So see you tomorrow mga igsuon ko kay ugma pohon ang commemoration day 3rd year anniversary.